Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Hajde da danas napravimo kraljicu svih kolača, baklavu. Ovdje prestaje potraga za savršenim receptom za baklavu, jer ćete je od sada uvijek praviti na ovaj način. Ja je pravim tako da ne bude preslatka, pa uvijek vrlo brzo nestane sa stola. Ako niste sigurni koji recept da slijedite, evo originalnog recepta koji nam stiže iz srca Bosne. Ako želite postati dio zajednice gdje se dijeli najfiniji recepti, podržite me i besplatno se pretplatite na moj YouTube kanal. A sada hajde da zajedno pravimo baklavu. Najprije pripremimo orahe. Ako su orasi u komadu, sameljite ih. Dakle, od sastojaka za baklavu će vam trebati mljeveni orasi, kore za baklavu, puter, šećer, ulje i pola limuna. Najprije pravimo agdu kako bi se ohladila dok pravimo baklavu. Od 800 g šećera izdvojite 2 kašike sa strane koje će vam trebati kasnije. Ostatak naspite u dublju širpu i sipajte litar vode. Podesite na jaču temperaturu, promiješajte i ostavite da kuha oko 20 minuta. U drugoj manjoj šerpici istopite puter na slaboj temperaturi. Pazite da vam puter ne promijeni boju, smanjite temperaturu ako mislite da je prejaka. A zatim u istopljeni puter dodajte ulje, promiješajte i ostavite kratko na vatri. Kada je gotovo, isključite i ostavite sa strane. Pola limuna izrežite na kolutiće i stavite u ukuhalu agdu. Neka vam agda sa limunom kuha još oko 5-6 minuta, pa sklonite sa vatri. U mljevene orahe dodajte 2 kašike šećera koje ste na početku ostavili sa strane. I promiješajte da se šećer sjedini sa orasima. Ja sam koristila okruglu tepsiju, dimenzija 30x30 cm, pa sam kore izrezala prema njenoj mjeri. Na ovaj način će vam biti lakše da ih redate. Sada možemo početi redati kore i orahe. Najprije premažemo tepsiju s mjesom koju smo napravili od putera i ulja. Stavljamo prvu koru koju ćemo namastiti puterom i uljem. Zatim drugu koru koju ćemo također namastiti. A zatim i treću koru, pa ponoviti isti postupak. I na kraju četvrtu koru, koju nakon što namastite trebate posuti sa 2 pune šake oraha. Dalje stavljamo po 2 kore koje namastimo, a onda filo od oraha. Ponavljajte postupak dok ne potrošite sve kore i orahe. Ali ne zaboravite ostaviti 4 kore sa strane koje ćete iskoristiti na kraju da prekrijete baklavu. Smjesu od putera i ulja ne trebate potrošiti, ostavite, trebat će vam kasnije. Završite baklavu tako da je prekrijete sa 3 kore od kojih ćete 2 premazati otopljenim puterom i uljem, dok treću ostavite suhu, a četvrtu za kraj. Prije rezanja dlanovima dobro poravnajte i pritisnite baklavu. Za rezanje baklave bitno je da imate dobro oštar nož. Baklava koja se sječe u obliku zvijezde je jedan od najljepših oblika. Ako se odlučite na njega, trebate je pažljivo rezati. Slobodno se poslužite linijarom ako želite da vam bude sve pod konac. Kada ste izrezali baklavu, prelijte je ostatkom smjesi od putera i ulja. Četvrtom korom koja je ostala prekrijte cijelu baklavu prije nego što je stavite na sušenje u pećnicu.
Pećnicu uključite da se zagrije na 250 stepeni, a zatim u zagrijanu stavite baklavu i smanjite na 180 stepeni. Nakon 15 minuta smanjite na 150 stepeni i ostavite da se lagano suši još oko 45-50 minuta. Pred kraj skinite zadnju koru i ostavite da fino porumeni. Kada je baklava gotova, izvadite je i ostavite 5 minuta da odstoji. A zatim prelijte dok je vruća ohlađenom magdom, pokrijte je pek papirom i pritisnite nečim. To može biti druga tepsija ili šerpa. Ostavite da stoji tako oko 10 minuta. Ostavite je da se ohladi na sobnoj temperaturi, pa prebacite u frižider i pokrijte aluminijskom folijom. Poslužite je tako ohlađenu, a najbolja je kada odstoji dan-dva. Nadam se da vam se recept svidio, ako jeste ostavite mi like u znak podrške i podijelite recept sa prijateljima. Za još finiji recepata ne zaboravite se besplatno preplatiti na moj kanal. Zapratite me i na Instagramu, moj profil je prahnula.mi. Šaljite mi vaše baklave, rado ću podržati vas i vaše radove. Prilagodite moj recept sa vašim i stvorite svoju najdražu verziju baklave. Hvala vam na gledanju, nadam se da ste uživali, veliki pozdrav!